Саха муударай дьахтара баар буолан, саха норуота сүтэн, симэлийэн хаалбакка бу күҥҥэ тиийэн кэллэҕэ. Оччоттон баччаҕа саха дьахталлара иэримэ дьиэни иччилээн, алаһа дьиэни арчылаан кэлэннэр, төрт саха төрүөҕэ, үс саха үөскээтэҕэ эбээт. Ол да иһин саха норуота дьахталларга махталлаах буолан, саха дьахтар таҥаралаах диэн этэн эрдэхтэрэ. Дьахтар таҥара буолан норуотун көрөн-истэн, аһатан, таҥыннаран, кэлэр кэскили кэҥэттэҕэ, норуот киһи-хара буолар түөрэҕин түстээтэҕэ. Сахам дьахталлара уран тарбахтаахтар, ураты дьоҕурдаахтар. Галина Иванова, Айтыына. Бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиир, билиһиннэрэр киһибит Галина Семеновна Охлопкова Уус Алдан улууһун норуотун маастара. Галина 1956 сыллаахха муус устар 29 күнүгэр Дүпсүн нэһилиэгэр элбэх оҕолоох Мария Митрофановна Семен Константинович Бурцевтар дьиэ кэргэҥҥэ төрдүс кыыс оҕонон күн сирин көрбүтэ. Галя кыыһы олох кыратыгар Кэптэнигэ олорор биир уол оҕолоох Мария Степановна Бочкарева, Иван Никитич Карамзиннар ыал иитэ ылбыттара. Кини убайа Иван Иванович Сүүрүк Саха сирин оройуонун чиэһин элбэхтик аатырдыбыт, көмүскээбит уол этэ. Галя 1963 сыллаахха Мүрү аҕыс кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэ киирбитэ. Салгыы Мүрү бастакы нүмердээх оскуолатын үөрэнэн бүтэрэн, 1973 сыллаахха эдьиийэ Мария Семеновна Атласова быткомбинатка цветочницанан үлэлиир сиригэр миэстэ тахсан онно үлэлии киирбитэ. Дьылҕа хаан ыйааҕынан Галина кыыс 1974 сыллаахха харахтарынан хайҕаһан, сүрэхтэринэн сөбүлэһэн Иннокентий Охлопковтыын ыал буолаллар. Ыал аҕа баһылыга Иннокентий төрдүнтэн тахса сыл райпоҕа суоппардаабыт чемпион суоппар, сос күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара. Улахан уол Коля аҕатын утумнаан суоппар идэтин баһылаан, хотунан-соҕуруунан сылдьар икки уол оҕолоох. Кыра уол Кеша эмиэ суоппар идэтин баһылаан чааһынай тэрилтэҕэ үлэлиир, үс кыыс оҕолоох. Кыыстара Людмила кыыс уол оҕолоох, билигин Таатта Дэбдиргэтигэр олорор детсадка үлэлиир. Кыыстарын кыыһа бастакы сиэннэрэ Айта уол оҕолонон, билигин Галиналаах Иннокентий хос эһэ, хос эбэ аатын ылан үөрүүлэрэ үрдүк. 1983 сыллаахха киин балыыһаҕа дезинфекциялыыр камера кэлэн Галина дезинфектор курсугар үөрэнэн 2013 сыллаахха диэри 30 сыл бу тэрилтэҕэ үтүө суобастаахтык үлэлиир. Үтүө күнүнэн биһи Галиналыын 1984 сыллаахтан ылата билсэбит. Ити 84 сыллааха мин улуустааҕы киин балыыһа сестра хозяйканан үлэлии киирбитим. Галя ол иннинэ 83 сыллааха Дьокуускай куоракка баран дезинфектор үөрэҕэр үөрэнэн, дезинфектор идэтин баһылаан балыыһаҕа дезинфекторынан киирбитэ 83 сыллаахха. Онтон ылата бу үлэлиир сылларыгар Галя бэйэтин үтүө суобастаахтык көрдөрөн, үлэһит быһыытынан бэйэтин үлэһит быһыытынан хаачыстыбатын бэйэтин үлэһит быһыытынан көрдөрөн үлэтигэр үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Бу үлэлиир сылларыгар тэрилтэҕэ ыытыллар субуотунньуктарга, мероприятиеларга активнай сүрдээх активнайдык кыттара уонна кинини мин биир үчүгэй хаачыстыбатынан өйдүүбүн, бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кини сүрдээх активнай позициялаах, наһаа бэһиэлэй, добрай, дьоҥҥо сыһыана сүрдээх үчүгэй этэ. Куруутун үлэтигэр наһаа кыһамньылаахтык үлэлиирэ. Олох оччолорго таҥас барыта, постельнай таҥас барыта через дескамеру аар этэ. Онно өтүүк кэнниттэн барытын камераҕа оҥоһуллан, ыарыһахтарга барыта камераламмыт таҥас бэриллэр буолара. Оччолорго санэпидстанция барытыгар үлэһиттэргэ барыларыгар былаан биэрэн, журнал толотторон, инньэ гынан үлэтигэр сүрдээх кыһамньылаахтык үлэлиирэ Галя. Галя дьиэ кэргэнигэр сүрдээх кыһамньылаах, маама, эбээ буолара. Оҕонньорун олох оҕонньору чулугу суоппут кэргэнэ суоппардыыр этэ. Суоппардыыр кэмигэр олох аһын-үөлүн сырдыттан астаан, киэһэ ыксаан, оһоҕун оттоон, куруутун оннук үлэлээбитэ. Биһи коллективпит оттон тех работники дэнэр этэ рукаттан билиҥҥээҥҥэ диэри. Онно аҕыйах алта киһиттэн составтаах үлэлээбиппит. Гладишицалар, прачкалар, медсестра хозяйка, Галя дезинфектор буолан үлэлээбиппит. Инньэ гынан бу үлэлээбит сылларын биһиги балыһабыт билигин даҕаны өйдүүр-саныыр умнубат. Галинаны биһиги балыһабыт, коллективпыт, профсоюзпут аатыттан эҕэрдэ суругун суругун тиэрдиэхпитин баҕарабыт Галинаҕа. Билигин даҕаны кинини сыаналыылларын биллэриллэр. Убаастабыллаах Галина Семеновна, Уус Алдан улууһун кииннэммит балыыһатын коллективын аатыттан 65 сааскын туолар юбилейдаах күҥҥүнэн улуус норуотун маастарын аата иҥэриллибитинэн эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, умсулҕаннаах дьарыгын сыаналана турдун, санаабытын сатаннын, толкуйдаабытын табылыннын. Дьиэ кэргэҥҥит оҕолоргут, сиэннэргит, чугас дьоҥҥут, доҕотторгут өйөбүллэринэн итии истиҥ сыһыаннарынан угуттанан үөрэ-көтө, дьоллоохтук уһуннук олороргутугар. Бэс ыйа 2021 сыл. Уонна иннинэ туран Галинаҕа профсоюз уонна администрация аатыттан сэмэй бэлэхтэрин туттараллар. Кыптый тутар кыдьыктанан, сүүтүк тутар сүрэхтэнэн, инни тутар илбистэнэн, сап сыыйар саталланан, доҕуһуоллаах дьоҕурдаах, таайтарыылаах талааннаах, талыы-талба кыыс оҕо айыыһыттан ыйтарыллан, иэйэхситтэн иитиллэн, орто дойду олоҕун ойуутугар орооһордуу оройгунан түстэҕиҥ. Александра Жиркова, Дьүөрэл Галина кыыс кыра эрдэҕиттэн ииһи интэриэһиргээн көрөрө. Ийэтиттэн үөрэнэн оҕолоругар таҥастарын тигэн, баайан таҥыннарара. Сахалыы ойуулаах суумкалары, дэйбиирдэри, унтуулары, кожанан унтуу курдуктары тигэн бэйэтин дьонун таҥыннарбыта. Галина Семеновна 2013 сыллаахха күһүн үһүс саас оскуолаҕа эдьиийэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара Мария Семеновна көҕүлээн, кыбытан тигии айар ис куруһуогар үөрэнэн саҕалаабыта. Онтон Мария Семеновна нэһилиэктэринэн маастар-кылаас быыстапкаларга кыттар буолан, куруһуогу салайарыгар киниэхэ биэрбитэ. Куруһуокка дьиэҕэ олорор биэнсийэлээхтэр, ийэлэр, эбээлэр дьарыктаах буолаары, саҥаны билээри-көрөөрү, иис абылаҥар ылларан, үөрэнэн, уһуйуллан барбыттара. Түмсүү чилиэннэрэ араас быыстапкаларга, нэһилиэккэ, республикаҕа ыытыллар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар, ситиһиилэр да бааллар. Биһи улууспутугар, Уус Алдан улууһугар Үс саас оскуола тэриллибитэ тохсус сыла, тоҕус сылын туолла, онус сылбыт өрүттэннибит. Эһиил 22 сылга биһиги онус сылбытын дьастуоламмыт дьэ дальше үлэлии туруохтаахпыт. Бу улууска ыллахха 110-тан тахса куруһуогу аһаммыт үлэлии сылдьабыт. Бу манна барыта 1300 киһи хабыллан бу ыарыы иннинэ үлэлии сылдьыбыппыт. Бу бүгүҥҥү быыстапка эмиэ онлайн режиминэн барар. Холобура, элбэх киһи муус муустара табыллыбат диэн. Ол гынан баран, хин биир бу кружок, бу айар иис үлэтин хамнаһын 8-9 сыл быһа үлэлээбит үлэлэрин биһи көрөр кыахтанабыт. Онон биһи итини эмиэ сүрдээн сөбүлүүбүт уонна сөпкө быһаарыллыбыт диэн саныыбын. Бу кинилэр түмсүүлэр этиэххэ наада аҥардас ииһинэн эбэтэр аҥардас ырыанан үҥкүүнэн эрэ бүппэттэр. Кинилэр олорор түөлбэлэригэр, олорор нэһилиэктэригэр, кини хайдыытыгар, кини олоҕор быһаччы кытталлар. Холобур, айар иис былырыын Кыайыы 75 сылыгар анаан ичигэс таҥаһы тигиигэ ветераннарга анаан үтүлүк тигиитэ, кээнчэ тигиитэ, экологически чистый мешок диэн пакет сумка тигиитигэр кинилэр биир бастакынан туох баар бу нэһилиэк Мүрү нэһилиэгин отуттан тахса ветераннарыгар сүрдээх үчүгэй бэлэх оҥорбуттара. Онон буоллаҕына бу түмсүүгэ кинилэр хайдах диэххэ сөбүй? Олоҕу кытта тэҥҥэ хаамсаллар, хомолто буолар түбэлтэтигэр. баһардар буоллунар, туох эрэ дьахы буоллаҕына, эмиэ бука бары бииргэ түмсэ түһэннэр кыттыһаллар. Үөрүү буоллаҕына, бырааһынньыктар буоллунар, эмиэ кинилэр кытталлар. Онон маннык биһиги түмсүүлээхпит наһаа үчүгэй. Мин оттон кыра эрдэхпиттэн ийэм тигэрин көрө улааппытым. Аллаха интириэргиир этим гынан баран кини хаһан даҕаны чугаһаппат этэ. Просто ыраахтан көрөр этим. Уопсай туохха хайаан бараммын оскуолаҕа үөрэнэ үөрэнэ сылдьаммын домоводствоҕа Матрена Георгиевна диэн учууталлаах этибит. Дьэ биир эрэ сылга үөрэммитим киниэхэ баара суоҕа. Ону ынырыкта хайгыыр этэ. Массыынанан үчүгэй оннук маннык таҥас тиктэрдэххинэ эйэнэ сиигин наһаа үчүгэй туох баҕай диэбитэ. Ыал ийэтэ буолан бараммын оҕолорбор ону-маны тигэр буолбутум. Кыра оҕолор таҥастарын, иһиннэрин ийэбиттэн эмиэ ыйытар этим. Ийэм хайаан туохтуур ол гынан баран мин маннык сыыһа тикпит буоллахпына хаһан даҕаны эргиллэн ол таҥаһы хаттаан туппат этим. Ону маамам кэлэ сылдьан бэйэтэ ылан ол таҥастары бэйэтигэр ону-маны тиктэр этэ. Ол сылдьаммын син сатыыр буоламмыт, ити эдьиийбинээн Мария Семеновналыын дьэ олох бииргэ алтыспыппыт. Кини туохха иистэнэрин, тугу туохтуурун барытын көрө сылдьаммын хардары-таары чугас олоробут буолан быһыытынан буолуо. Оннуттан уопсай туохха биир ыал туохтара курдук буоллахпыт дии. Биир ыал, биир, биир чэрчиттэн төрүттээх дьоннор киниттэрэ буоламмыт бииргэ алтыһар этибит. Туохха баайыыга наһаа туохтуур этим, ымсыырар этим. Ол гынан бараммын бу үөрэннэрбэх ханнык диэбэккэбин оруобуна куорат балыкка балыыһаҕа баран бараммын кэлэммин аан бастаан наскыбын ол бэйэм оҕобор, эһээхэй оҕобор наскы баайбытым. Маннык баай диэн ким да үөрэппэтэ, мин чүөчэлэри көрбүтүм. Ону оннук хайдах эрэ дьоннор туохтарын харахпынан көрөммүн бэйэм туохтуу үөрэнэ маннык үөрэт диэн көрдөбүтэллэр даҕаны хайда эрэ манна хатаабыт киһи диэн баҕа санаалаах этим. Основной туохтарын буоллаҕына ийэм Мария Степановна дьоннорго оннуруктаахай элбэх сарыыт таҥас буоллун, түү да таҥас буоллун ырбаахыта буоллун, аллахай ону-маны тигэрин олох бу баардыы көрөбүн. Иккис кылааска үөрэнэ сырыттахпына бүлүүс таҥаһынан күрэххэ кытыннарбыттара. Ол онно ийэбинээн иккиэн бүлүүс ат тикпиппин олох бу баардыы өйдүүбүн. Токконтугуйум оннук-маннык конкурстарга сылдьан баран оройуонуттан дуу, туохтан дуу представитель кэлбитигэр онно подарок бэлэх биэрэбит дуо диэбиттэрин Мин икки сылдьамныйбыта ээх диэн биспитим, билин онтуйбун кэпсэнэбин, баара буоллар оттон бэйэм көрө сылдьыбыт буолла бастакы үлэбит диэбит курдук. Бу туохтар хайааһыннарын түмүктэринэн оттон мин кыыһым бэйэтэ эмиэ дьэ удьуор утум диэбит курдук туохтаах. Оҕолоругар ханна бэйэ кыттар буолла бүтүннүү барытын таҥастарын барытын бэйэтэ тигэр. Сахалыы таҥас буоллун, туох буоллун барытыгар конкурска кытталларыгар. 2010 сыллаахха 30 сыл медицина сфератыгар үлэлээн бараммын, тохтооммун олорон тохпуна эдьиийим Мария Семеновна бу үс саас оскуола туһугар айар ис кружогун үөрэтэ сылдьар кэмигэр олох бардыбыт диэн күүһүнэн аҕалбыта. Мин дьиҥинэн олох даҕаны онно үөрэнэ диэн барбатаҕым. Уопсай туга буоллаҕына туох этэ көр эрэ диэн барбытым. Уонна устунан хааламмын ол туохха иис сахалыы төрүт иис абылаҥар ыллараммын күн бүгүҥҥэ дылы кини салайбыт айар иис кружогун үлэлэтэ уонна өссө даҕаныттан кыаҕым баарынан үлэлии туруох үлэлэтэ туруом буоллаа диэн. Основной туохтара Уопсай туохтарга хайааммыт оттон кыргыттарга тугу этэбин барытын толорон иһэллэр. Онно бардыбыт диэтэхпинэ барабын, манна кэллибит диэтэхпинэ инньэ оҥордоххутуна маннык кыттабыт диэн. Уопсай бэйэм ис санаам ити дьоннор кэннэриттэн хайда эрэ туспа туора буолуо дуу диэн санааттан рюкзак тикпитим бастаан сиэммэр. Ону көрөннөр ити рюкзагы дьэ олох биһирээннэр таатталар дьэ основном биэһинчэ рюкзак заказтаан тиктэрэн олороллор өссө да заказтыыллар даҕаны билин ону туохтуур кыах суох курдук дии, тигэн биэрэр кыах суох курдук буолар. Бу Уус Алдаҥҥа ити аан бастаан кыргыттарбын салайаммын илиинэн тигии үрүкзээктэри ити тиктибит. Уонна дьон биһирэбилин ыллыбыт, куораттар аллаха хайгыыллар. 2015 сыллаахха Эдьиий Мария Семеновна Мүрү ордерин иһинэн түмсүүгэ туохтаан биэс буоламмыт Ааллук Тойон Мүрүкэйгэ Ааллук мас диэн тигиигэ кыттыспытым. Мин тириэтир школаттан кытыннаҕым дии. Уонна Татьяна Гаврильевна Дегтярева баара. Маргарита Иннокентьевна Илларионова, Мария Семеновна Атласова, бэйэм уонна салайааччыбыт Екатерина Михайловна Колодезникова. Онтугуйбут сэттэ омук сиринэн сылдьан, араас туохтары күрэх көрүүлэргэ, быыстапкаларга сылдьан, 2016 сыллаахха ол түмүгэр мин Уус Алдан норуотун маастарын аатын ылбытым. Уонна онтон түмсүүнэн айар иис түмсүүнү халайаҕын. Бу сыллар устата онтон араас быыстапкаларга кыттан кэллигит, онон дьаһаамай улахан ситиһиилэргиттэн. Ситиһиилэргититтэн. Мин бэйэм толкуйбун туохпунан саамай улахан ситиһиибит диэн 2016 сыллаахха Туймаада ыһыаҕар ити биирдии миэтэрэни биирдии киһи тигэн кыттар улахан далбар хотун аар олбох диэҥҥэ кыттыбыппыт уон буолан Ол онтукайбыт 2017 сыллаахха книга рекордов Россия киирбитэ. Гиннес киэнэ киириэхтээх аҕыйах квадратный метр киирбэккэ кыайан тохтообокко хаалбыта. Онтукайбын үйэтитээри эти далбар хотун аан албар олбох диэммит ити эскиз эскиһинэн улахан үлэ метр хеттон үстэ метр хеттон үс ититтигэн турабыт айар иистэр. Ама улахан ситиһиибит ол рекордный үлэ бит диэн ол. Оннуттан кыргыттарым ситиһиилэрэ онно туох выставка буолар да барытыгар кыахпыт баарына кыттан иһэбит. Быйыл быйыл ол туохпут результатыттан Любовь Николаевна Саввина ити Уус-Алдан норуотун маастарын аатын ылла. Биһиги айар иис кругуох Охлопкова Галина Семеновна халалтатынан хайбыт иистэнэбит куруһуокпут үлэлиир. Биһи куруһуокка уонтан таха киһи бар. Уонна бу кружокка сылдьаммыт биһиги элбэҕи элбэххэ үөрэннибит, элбэҕи иистэнэ истэннибит. Уонна бу Галина Семеновна 65 сааһынан биһи үөрэн тураммыт эҕэрдэлиибит. Уонна инники өттүгэр өссө өссө таһарылаахтык уонна Галина Семеновна биһигини наһаа үчүгэй коллектив оҥордо. Биһи туох баар бырааһынньыктарбытын иҥин бары бииргэ түмсэммит туохтук ылааччыбыт. Уонна бу хамсык кэмигэр олорон эрэммит даҕаны тугунан бассаап көмөтүнэн иһин элбэх сүбэни ылабыт. Мин бу түмсүүгэ 2016 сылтан ылата сылдьабын. Оттон бэйэм бэйэм дьарыгырабын, конечно, иистэнээччибин, барыны бары тигэбин. Түүлээхтэн саҕалаан таҥаска тиийэ. Но бу үһүс саас оскуола айар иистэригэр киирэммин элбэххэ үөрэнним. Мин сахалыы бу холобура кыбытык диэни тигиитин вообще билбэт этим. Кыратык отон бэйэм тигэр этим гынан баран уустук туохтарын ис ис кистэлэҥнэрин билбэт этим буоллаачы. Онно мин бу айар иистэргэ Галина Семеновнаҕа кэлэммин элбэххэ үөрэнним, биллим. Билигин отон бэйэм олорон эрэммит, отон бу билигин пандемия кэминэн олорон эрэммит истэнэбит. Наһаа киһини маннык абылыыр, конечно. Сатаабат да киһи сатыыр диэбит курдук буолааччы. А так иискэ бэйэтэ дьарыктаах киһи өссө элбэххэ үөрэнэр или маастар буолар кыахтаах кыргыттар бааллар, элбэхтэр, иистэнэр кыргыт бары иистэнэллэр, үчүгэй баайытык иистэнэллэр. Аны элбэх кыз, холобур, бири элбэх кыз маастар буолуохтарын сөп. Уус Алдан норуотун маастара буола үүнүөхтэрин наада. Элбэхтик дьарыгыран. Мин буоллаҕына бу айар иис кружокка 18 сылтан сылдьабын. Пенсияҕа тахсыахпыттан, үлэлээн бүтүөхпүттэн, үлэлээн бүтэн баран киһи коллектива суох дьиктибай буолар эбит. Ону бу айар иискэ сылдьыахпыттан бэйэм уже туспа коллективтаах, туох тэрилтэлээх типа курдук буолан үчүгэй баҕайы. Уонна мин кыбытык иһи көннөрү көрөр этим, уонна хайда тиийдик аккуратнайдык кыбытан тигэллэрэ бул диэн наһаа дьиктиргиир этим. Ону Галина Семеновнаҕа кружокка сылдьан бараммын, ону дьэ ити кыбытан тигии кистэлэҥнэрин билэн бараммын сөбүлээммин тигэ сылдьабыт. Бастаан киирэрбитигэр бу Гиннес рекорду киирбит олбохпутун тикпиппит. Онтон саҕалаан, онтон дьэ барыбытыгар эмиэ задание биэрэр Галина Семеновна холобура жилет тиктибиппит, бэргэһэ тиктибиппит, рюкзак тиктибиппит. Онно киһи били кыбытыыга дьүһүн дьүөрэлээһинин иҥинин барытын Галина Семеновна Чебаты быһааран биэрэр. Холобура кыбытык тигэр буоллаххына кыбытыгын саба уонна тигэр кыбытыгын уонна тигэр сабын биир дьүһүннээх буолуохтаах игин диэн итиитик кистэлэҥнэри мудрастарыттан барытын Галина Семеновнаттан үөрэммиппит. Галина Семеновнаны 65 сааскын туолбут үтүө-мааны күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, кэрэни, үөрүүнү, ырдыгы, ситиһиилэри! Сылаас тапталга махтанабыт! Иистэнэр, баайар буолаҥҥын куруутун биһигини ураты көстүүлээх, баайыллыбыт, тигиллибит таҥастары кэтэрбит. Соҕотох кыыс оҕото буоламмын, миигин иистэнэргэ, баайарга үөрэппитин мин олохпор олус туһалыыр. Сылаас илиим имэннэн, сыралаах үлэм хайҕанан, Уус Алдан норуотун маастарын ылан араас быыстапкаларга кыттаҥҥын ситиһиилэргинэн биһи киэн туттабыт. 65 саастаах аан онлайн быыстапкаҕынан эҕэрдэлиибит! Күндү эбээбитин, Хос эбээбитин 65 сааскын туолбутун ити истиҥник эҕэрдэлиибит! Күндү эдьиийбитин, балтыбытын Галина Семеновна Охлопкованы Бүгүҥҥү айар үлэтин быыстапката турбутунан уонна юбилейдээх 65 сааһа туолбутунан иитии истинник бииргэ төрөөбүттэрин ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Тибиһи бииргэ төрөөбүттэр биһи түөрт эдьиий, Галя биһи төрдүс эдьиийбит бары даҕаны иистэннэн кыргыттар уонна биир балталаахпыт Оттон былыргы сахалар үгэстэринэн олорон эрэн ииннэни туппуттара кинилэр кыра эрдэхтэриттэн тэнийиистэнэ үөрэммиттэрэ биллэр. Онтон оттон билигин салгыы сайыннаран ити кыбытыы диэн ааттанар Иис биир туспа көрүҥүнэн дьарыктананнар, билигин бу икки эдьиийбит норуот маастардара буоллулар. Оттон өссө бу Галя куруһуок салайан ити иилээн-саҕалаан үлэлэтэ сылдьара сүрдээх үчүгэй, кэрэхсэбиллээх. Дьиибин оннуттан инникитин айар аартыгын өссө да арылла турдун, дьоҕурун өссө даҕаны сайыннын ити түмпүт бөлөххүн илдьэ иннин диэки салгыы харса суох хардылаан истэн баҕанаабыт тиэрдэбин уонна бу биһи бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабын уонна Салайааччытын Галина Семеновнаны юбилейгынан эҕэрдэлиибит биһи коллектив аатыттан. Баҕарабыт туйгун доруобуйаны, үлэҕэ ситиһиилэри, инникитин өссө үрдүк ситиһиилэри уонна марын эппитим курдук Саха Республикатын норуотун маастара буола үүнэргэр. Уонна бу бэйэбит сэҥэ Кылгастык итирдик уонна музыкальнай эҕэрдэбитин биһиги коллектив аатыттан тиэрдиэҕэ Варя. Биһиги кыспыт ырыаһыппыт. Көрбөтөҕүм өр да буолла, эйигини тэтиҥинэр, кэрэҕитин күөх дулга, бэлэхтэбит тэтиҥинэр, Сылайбыкка эрчимэбэр, сөрүннэҕи сиккиргит, бүгүн миигин көрүстэ, ахтыбытты истиҥник, ахтыбытты истиҥник. Уус Алдан улууһун Мындыр общественнай түмсүү аатыттан күндү ытыктыыр убаастыыр киһибитин Галина Семеновнаны бу айар быыстапканан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Галина Семеновна 2015 сыллаахха Мүрэ оһуора түмсүүнүн кытта Аал Тойон Мүрү киэргэлэ Аал Луук мас диэн үлэни оҥорон, бу үлэ Францияҕа Эльзас куоракка баран үрдүк ситиһиини дьон сэҥээриитин ылан кэлбитэ. Онтон 2016 сыллаахха Галина Семеновна Уус Алдан улууһун норуотун маастара буолбута. Галина Семеновна айар иис куруһуогу үһүс саас оскуола иһинэн үлэлиир оскуоланы эдьиийиттэн Мария Семеновнаттан ылан хаалбыта. Уонна билигин кинилэр бу аҕыс сылы былаһын таһаарыылаахтык үлэлээтилэр. Аар олбох диэн үлэлэринэн кинилэр Гиннес рекордугар киирбиттэрэ. Уонна араас таһымнаах быыстапкаларга эмиэ улуустарын чиэһин чиэстээхтик көмүскүүллэр. Баҕарабын Галина Семеновнаҕа айар ииһин өссө үчүгэйдик түмэн, таһаарыылаахтык үлэлииллэригэр айымньылаах үлэни. Ытыктабыллаах Галина Семеновна бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө-мааны күҥҥүнэн Симэх национальнай киин бары үлэһиттэрин аатыттан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Эн айымньылаах айар үлэҕинэн бар дьоҥҥор, норуоккар кэрэхсэбиллээх кэрэ айымньылары бэлэхтии, сырдыгы тарҕата, үйэлээҕи үксэтэ тур. Дьол-соргу тосхойдун, алгыс баһа сыаланнын. Алгыстаах тылбытын этэн туран, сахалыы норуот ырыатынан эҕэрдэлиибитин көҥүллээ. Дыры-дыры-дыры-дыры-дыры найнаҕа далбардаах, дыры-дыры-дыры-дыры-дыры найнаҕа далбардаах, тартыйанан баарахсан атыран үтүөкэн, атыраҥҥынан ньахха тиийэм даҥ, дыры-дыры-дыры-дыры-дыры найнаҕа далбардаах, Дыры-дыры-дыры-дыры-дыры найнаҕа далбардаах. Тунараахтар эрэ урсуннаах эрэ турукаалыр эрэ дойдубут, ортобуунан эрэ курдаанан эрэ һуппуунан эрэ дугунан, минэхэйдэр эрэ миҥэбин эрэ минигэстэр эрэ биэбэйбин, тэгэликтиир эрэ сүрэҕим эрэ тэнэхэйин эрэ туойабын, Тэнэхэйин эрэ туойабын. Сердер аппын минэммин сэгэртэйбэр айанныам, Хараппын минэммин харатайбар тиийэҕим, Йөмэ самастай батан үөрэ-дьүөрэ үктэтиэм, Тоҕус сукка тухары дьоруолатан дайдарым, Сердер аппын илдьэммин сэргэлэргэ байыҕым, Аны аһабаттаммын ампар дьиэҕэ киириэҕим, Хана сиинэ тэтэрбит харатайбын көрсүөҕүм, Кырдьык чахчы кытаран кылып халып көрүөҕүм, Итии топтал отугар иилэн хорон олорон, Илиититтэн тутуҕум ытыктырым бэлиэтэ, Ыччат киһи дьолунан ыга-ыга куһуҕум, Үлэ-хамнас туһунан үөрэ-көтө кэпсэтиэм, Үлэ-хамнас туһунан үөрэ-көтө кэпсэтиэм. Санаабытын сатана турдун, ылсыбытын ыпса турдун. Галина Семеновна өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн уонна анал быыстапкаҥ арыллыытынан итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Айар куттаах айылгыҥ кэҥии, өссө даҕаны эйигин угуйа турдун. Тапталлаах дьиэ кэргэниҥ сылаас сыһыннарыгар угуттанаҥҥын уһун үйэлэр, дьоллоох буол. Уус Алдан улууһун тарбаҕар талааннаах маастарыгар Галина Семеновнаҕа сахалыы Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Убаастабыллаах Галина Семеновна, эйигин Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатын уонна представителээх органын аатыттан өрөгөйдөөх юбилейгинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһи эйигин билэбит, бу Мүрү нэһилиэгин биир активнай общественницатын быһыытынан, ол курдук эн үһүс саас оскуолаҕа айар ис иистэнньэҥнэр куруһуоктарын ситиһиилээхтик салайа сылдьаҕын. Бэйэн иистэнньэҥ буолаҥҥын элбэх быыстапкаларга республика таһымыгар, улуус таһымыгар кыттаҥҥын Уус Алдан улууһун норуотун маастара буолбутун. Онон эйигин бу юбилейгинэн эҕэрдэлээн туран биһиги Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатын социальнай экономическай сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин знагынан наҕараадалыыбыт. Баҕарабыт эйиэхэ бу айар үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри, үрдүк көрдөрүүлэри уонна дьиэ кэргэҥҥэр дьоллоох уһун олоҕу. Убастабыллаах Галина Семеновна, эйигин 65 сааскар аналлаах анал персональнай выставкан аһыллар үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник Уус Алдан улууһун культура управлениетын, тус бэйэм ааппыттан бары культура үлэһиттэрин уонна Уус Алдан улууһун устарын ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Эн бу 65 сааскын туолуохха дылы үрдээх үтүмэн элбэх үлэни оҥорон кэлэҥҥин бу күн бүгүн биһиги улууспутугар айар, тутар, тарбахтарар талааннаах дьоннорбут эбиллиилэригэр улахан кылааты киллэрбиккин бэлиэтиибит. Ол үлэн оттон барыта сыаналанан күн бүгүнэн Уус Алдан улууһун норуотун маастара үрдүк ааты сүгэрин бэлиэтиир. Онуттан салгыы бу туппут тэтимҥин ыһыктыбакка кэлэр кэнчээри ыччаты истэнии уустук үөрүйэхтэригэр бэйэн опыккын салгыы киллэрэн бу айар иис түмсүүн иһинэн элбэх киһини истинии курдук уустук көрүҥҥэ уһуйа тур диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Тус олоххор дьолу-соргуну, доруобуйаны уоннаттан хаамай главное айар үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, саҥаттан саҥа үлэлэр табыллан, чочуллан, тупсарыллан, оҥоһуллан тахха турдунар. Биһиги улууспут аатын киэҥ эйгэҕэ өссө да ааттата тур диэн баҕа санаабын тиэрдэбин уонна инниктэн тураммын бу Уус Алдан улууһун культуратын сайдыытыгар киллэрбит өҥөҕүн, үлэлээн кэлбит үлэҕин-хамнаскын бигэргэтэммит сыаналыырбытын бигэргэтэммит уонна оттон сыаналааммыт эйиэхэ бу үөрүүлээх күҥҥэр Уус Алдан улууһун культуратын сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин диэн биһиги улууспут культуратын биир саамай улахан наҕараадатын туттарарбытын иһитиннэрэбит. Галина Семеновна кытаанах доруобуйаны, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, тус олоххор дьолу-соргуну.